Awer lliɣ deg iɣeblan, iwakken ad tferḥem kunwi. Nekk ma ad iyi-d-yas nadam, kesbeɣ tudert irkelli. Leɛmer ad xemmemeɣ ɣef umdan, seg wayen i iɛeddan fell-i. Asmi ɣliɣ yiwen ur d-iban, ufiɣ-d iman-iw weḥd-i. Ur ttcuddu ul-ik ɣer ḥedd, amdan d anekkar n lxir. Zdi di ddunit lqedd, tessuḍ i yiman-ik leḥrir, ur xeddem i lebɣi-k lḥedd, qqar i yiman-ik idir. Mi twalaḍ ass iban-d, kečč in-as ṣṣbeḥ lxir. Mi twalaḍ ass iban-d, kečč in-as ṣṣbeḥ lxir.